យើងចេះអស់ឥឡូវសួរថាវិញ command when issue the interface configuration mode on of the router enable interface to acquire an IP version 4 address automatic from ISP command គេដើម្បី configure នៅលើ interface ឲ្យវាចាប់ IP automatic ISP IP address ហើយ DHCP ពីក្រោយមែនទេចឹងត្រូវអត់ចឹងត្រូវហើយមួយទៀតថា what kind of mistake is sent by DHCP client when its IP address is least expired ចឹងវាថាពេលដែល least expired តើវា send mistake គេដើម្បីទៅស្នើសុំជួល list តទៀតទី1គឺវា send DHCP discover ស្វែងរក DHCP ហើយទៅទៀត client ដូចជា unicast ដូចជា request unicast តាមខ្ញុំចាំអញ្ចឹងអូខេ request unicast ដោយសារវាមាន IP ហើយអញ្ចឹងវាគ្រាន់តែថា IP មិនថយមុនបងគេឲ្យប្រើតែ5ថ្ងៃទេដល់ពេលដល់ថ្ងៃទី5 expire វាធ្វើម៉េចដើម្បីទៅស្នើសុំ server ទៀតគឺវាអត់ send broadcast ទៀតទេគឺវា send ប្រាប់ server នឹងថាខ្ញុំសុំប្រើ IP នេះបន្តទៀតអញ្ចឹង server អាសាញឲ្យតទៅ8ថ្ងៃទៀតទៅតាម deal ដែលគេផ្ដល់ឲ្យអញ្ចឹងគេហៅថា HP request unicast ពិសេសឥឡូវរូបនេះគេនៅក្នុង interface router លេខ1នេះគឺជា configure IP helper address 192.8.11.6 មានន័យថាម៉េច interface នេះគេ configure IP helper ត្រូវអត់ដល់ configure លេខ interface នេះតាមពិត interface ណាដែលគួរ configure នេះ G0 អញ្ចឹង configure អានេះអត់មានន័យទេព្រោះអានេះវាត្រូវប្រវត្តិមក DHCP ដែរហ្នឹងអានេះពេល client DHCP send ទៅជា default គឺវាបើសិនជា interface នេះគេ allow helper គឺវាប្រវត្តិមកអានេះវិញហើយអញ្ចឹង helper គឺជា configure តែខាង client side ទេគេថាដោយយោងតាមរូបភាពកម្រ router លេខ1 configure ដូចគេបានបង្ហាញក៏ប៉ុន្តែ PC នេះគឺមិនអាចទទួល IP សោះតាមមូលហេតុអីគេអញ្ចឹងមូលហេតុ configure IP helper ខុសមែនទេ IP helper configure wrong interface ហើយអត់ត្រូវឥឡូវកន្លែងនេះគេថា college marketing department has worked storage device that use the IP address 110.18.7.5 TCP port 4/3 for encrypt the UDP port 4/65 for video streaming the college already use part on a router to connect to the internet the router interface has public IP address upon net the IP NAT pool currently rank from 28 ទៅ36 which configuration boot the network editor to add allow device from access to the marketing panel home ចឹងធ្វើម៉េចឲ្យគេ access បានមើលមកមួយណា3 IP NAT inside soft អូខេឥឡូវយើងអានេះ IP public ឲ្យប៉ុណ្ណេះ rank ប៉ុណ្ណេះសម្រាប់ឲ្យយើង access ចូលទៅខាងក្នុងនេះ IP នេះ IP នេះហើយមាន port 2គឺ port 4/3ហើយជាមួយនឹង port ប៉ុណ្ណេះអញ្ចឹងយើង configure កន្លែងនេះគេយកឲ្យយើង configure static NAT ដើម្បីគេអាច access ពីក្រៅមកចូលទៅក្នុង server របស់គេអញ្ចឹងយើងធ្វើ static NAT 2មែនទេ static NAT គឺនេះ IP NAT static UDP TCP គឺ port 4/3 អូខេតើនេះ 4/3 ដូចគ្នាតែពេល UDP port អានេះប្រមាណគឺអានេះប្រមាណដូចគ្នាអូខេអាពីរនេះខុសគ្នាមិនមើលពីរនេះខុសគ្នាមិនអញ្ចឹងខុសសមែនទេតាមពិតអាកន្លែងនេះគឺ IP public IP private ហ្នឹងខាងមុនគឺ IP private អញ្ចឹងត្រូវនេះអញ្ចឹងកន្លែងនេះក៏យើងធ្វើ static NAT 2ថា what is the vetting of NAT អញ្ចឹង NAT មានផលបាក់អីគេ end to end addressing ឯងអញ្ចឹង filter ទី1អូខេអញ្ចឹងគឺ no end to end addressing អញ្ចឹងន័យថា IP វាគឺអត់មានពី IP មក
dương mình nét từ đó kia nó cũng nó tê cứ IP Việt Nam là đồ bọc brand IP version 6 cứ end to end addressing này hai sao tuần núa đó bây giờ yêu đây đấy giờ riêng tuần núa còn ngày stock riêng ban hai sao tuần núa nó nhung hỏi lươn mà which type of traffic would most likely have problem when passing through NAT អញ្ចឹងគឺសួរថាតើទាំងអស់នេះមួយណាដែលពេលវាឆ្លងកាត់ណាទៅអាចមានបញ្ហាដូចជា IP6 IP6 នេះគឺយ៉ាងនេះហើយព្រោះ IP6 គឺទាក់ទងជាមួយនឹង VPN អញ្ចឹង VPN គឺត្រូវការ IP address ហ្មងគឺ end to end មែនទេចុះបើសិនជាយើងមកនៅម្ខាងណាយើងធ្វើមិនទៅយើងធ្វើម៉េចដើម្បីឲ្យស្គាល់ IP គេម្ខាងនោះគេត្រូវឆ្លងកាត់ណាតចុះណាតឡើងអញ្ចឹងបើសិនជា VPN គឺពិបាកយើងធ្វើទាក់ទងជាមួយនឹងទោះតែយើងធ្វើជាគេហៅថា dynamic VPN លើកដូច dynamic VPN នេះ dynamic VPN ឧទាហរណ៍ថាយើងមាន brand device ហើយ brand device គឺឧទាហរណ៍យើង connect DG ឬ connect ទៅ OpenNet ហ្នឹងសួរ IP វាមិនដែរដូររហូត IP ហ្នឹងអញ្ចឹងបើសិនជាដូររហូតយើងធ្វើម៉េចដើម្បីធ្វើ VPN បានពីម្ខាងទៅម្ខាងត្រូវ IP ត្រូវស្គាល់គ្នាអញ្ចឹងយើងមាន IP នៅ headquarter យើងឲ្យ fix ទៅដល់ពេលថា client ហ្នឹងគឺមិនបាច់ fix ទេគឺឲ្យវាអ្នកដាវទៅដាវ VPN ទៅអានេះគេហៅថា dynamic VPN អញ្ចឹង VPN គឺមានបញ្ហាទាក់ទងជាមួយណាឡើយមួយទៀត what is the benefit that NAT64 provide អញ្ចឹង NAT64 provide សម្រាប់តែគេបកប្រែពី IP version 6 ទៅ IP version 4ណា allow the use the private IP version 6 address to translate to the global IP version 6 ដោយត្រូវទេបើអាណាដែល allow ពី IP version 6 ទៅ IP version 4អញ្ចឹងគឺមានទៅទី3ហើយណាអញ្ចឹងយើងដឹងអានោះហាក់ណាត6 4ន័យថាបកប្រែពី6ទៅ4អញ្ចឹង6 IP version 6 4គឺ IP version 4នេះlàរូបនេះគេថាបើសិនជាយោងទៅតាមរូបភាពអង្ក្រង The gigabit interface on board router has been configured with the sub interface នេះ gigabit នេះ configure sub interface ណាគេទៅមកទៀតគេថាnumber are matched to VLAN number អញ្ចឹងអា sub interface ប្រហែលគឺ VLAN ប៉ុណ្ណឹង PC on VLAN 10 should be able to print to print to P1 អញ្ចឹង P1 គឺ printer លេខ1អូខេអញ្ចឹង PC លេខ10នេះចង់ print មកអា1នេះក្នុង VLAN លេខ12ហើយទៅមកទៀត PC on VLAN លេខ20 should be print to VLAN លេខ22 printer on VLAN លេខ22 board interface and board direction should be placed the SL that allow printing from PC លេខ1 for data VLAN លេខ10 but stop PC on VLAN 20 from using printer លេខ1អញ្ចឹងឥឡូវវាថាបើសិនជាករណីយើងចង់ឲ្យម៉ាស៊ីនលេខ1នេះក្នុង VLAN លេខ10នេះអាច print មក printer នេះបានក៏ប៉ុន្តែ PC ដែលនៅក្នុង VLAN លេខ20ឯងអញ្ចឹង PC ដែលនៅក្នុង VLAN លេខ20នេះគឺអត់ឲ្យ print មកពី printer លេខ1នេះទេឥឡូវធ្វើម៉េចតែលីគួរដាក់កន្លែងនេះវាប្រើ assembly ទីកន្លែងនេះបើសិនជាឲ្យយើងប្រើជាលក្ខណៈ standard assembly អូខេអញ្ចឹងបើ standard assembly គឺយើងគួរ apply វាទៅលើ interface ដែល connect ទៅ printer ត្រូវតែដាក់ឲ្យជិតទៅ destination បំផុតអញ្ចឹងគឺ connect in printer គឺ interface ណា G0 លើ 1.12 ហើយ direction in ឬ out ដោយសារ out គឺទៅជិត printer បំផុតណាអញ្ចឹងមើលទៅ interface របស់យើងគឺណា G0 លើ 1 លើ 12 ហើយជាមួយនឹង direction outboard ពីរនេះហើយ1ហើយនៅ6 2 4 6ត្រូវទេសំណួរប្រឡងមានរំតែផ្លែក which two packet filter could network administrator use earn IP version 4
extended ASL ចឹងបើសិនជាយើងប្រើជា extended ASL វា filter បានឯខ្លះfilter បាន which packet filtering code that user use on IP resource extended ASL ចឹងជាមួយគឺ protocol ថាយអានេះគឺបានជ្រើសបានឬពីរ computer ថាយអត់បានទេ destination MAC address អត់បានទេTCP hello address អត់បានទេ UDP port number ហើយជាមួយនឹង ICMP ថាយត្រូវទេ2ហើយនឹង5 2 4 5ត្រូវទេ destination អានេះគេហៅថា ASL MAC address តែយើងធ្វើលើ switch បានអាចធ្វើ ASL MAC address បានក្នុង switch មាន ASL MAC address ASL តែយើងធ្វើ MAC address Network administrator is explaining to junior college the use of it use of LT ហើយមួយនឹង GT LT អីគេ LT ស្អីគេក្នុង ASL less than ដល់ពេល GT greater than អញ្ចឹងលើកជា keyword when filter packet using extended ASL វា would LTGE use ចឹងនឹងយើងប្រើដល់ពេលយើងប្រើជាមួយនឹង UDP និង TCP ចាំមើលដល់នឹងទៅត្រូវហើយ The ASL is stop packet going to specific destination VLAN ត្រូវអត់មិនត្រូវមែនទេ The ASL name standard ASL has UDP protocol standard មាន UDP protocol អត់អត់ទេ The name ASL that permit FTP traffic on the particular LAN to getting other LAN The ASL name អានេះទីតងអានេះអត់សូវច្បាស់ឡើយមួយទៀត The IP visible extended ASL allow packet from rank TCP port distinct to the specific network device ចឹងអាចប្រើទី4ចឹងចម្លើយទី4ភាសានេះគឺពី particular ASL name permit from FTP from ទាក់ទងជាមួយនឹង rank របស់ LAN វិញអានឹងមិនមែន rank LAN ទេ GT និង LT នឹងទាក់ទងជាមួយនឹង port number បើ LAN យើងប្រើអីគេបើ IP គេប្រើអីគេដើម្បីដឹងថា IP ពីណាដល់ណាគេប្រើ wildcard mask មែនទេឥឡូវគេថា which three value or set of value are included when creating extended ASL control in T អូខេឥឡូវបើសិនយើងកើតវាជា extended អញ្ចឹងលេខវាពីណាដល់ណា100ដល់199 gateway address and wildcard mask destination address and wildcard mask មានអត់នេះ destination address មានអត់ destination address មានមែនទេ source address និង wildcard mask មានអត់ source subnet and wildcard mask source subnet mask and wildcard mask អត់មាន subnet mask ទេអញ្ចឹងយើងជ្រើសរើសគឺ2 4 5ហ្នឹងគេ2 4 5ឥឡូវមួយទៀតថា network administrator is designed ASL the network 192.1.0/25ដូចគ្នាហើយ0.28/25.1 128/26 ហើយ.1.192/26 are affected by the ASL which wildcard mask or is any is the most efficient when specific rank for this single ASL អញ្ចឹងឥឡូវគេចង់ឲ្យ summarize ប្រមាណ network ចូលគ្នានេះ1 2 3 4 5 network នេះធ្វើម៉េច summarize បានតែមួយឥឡូវមិនមើលច្រើនទេមើលនេះលេខបាន0មែនទេអានេះ1អញ្ចឹង summarize តែ1និង0ទៅបានហើយអញ្ចឹង network wildcard mask វាគឺតែ1មែនទេអញ្ចឹងស្លាប់23មែនណាមែននេះអញ្ចឹងទី3ត្រូវទេអញ្ចឹងបាច់មើលច្រើនមើលអាបន្ទុយក្រោយវា0អានេះ192បាច់មើលអានេះ1អានេះ1អានេះ0អានេះ1អានេះ0អញ្ចឹងវាខុសគ្នាតែលេខ1និងលេខ0នេះអញ្ចឹងគឺយើង increase វាមកតែ1មកបានហើយមួយទៀត The computer used by the network administrator for school are
on network 10.0.037 network which two commands are needed to minimum to apply ASL that will ensure that only the network device are used by the network administrator to allow to telnet to the router អញ្ចឹងបើសិនជាយើងមានតែ network នេះទេគេចង់ឲ្យ allow ទៅឲ្យ telnet router អញ្ចឹងយើងប្រើ command នេះខ្លះដើម្បី allow វាទីមួយគឺ access list គឺប៉ុន្មាន access list ដែរនេះមែនទេចេញធ្វើជា31 អូខេត្រូវហើយទៅទៀតគឺយើង apply access list នៅក្នុង line VTY អញ្ចឹងចូលនៅក្នុង line VTY ណា access list អានេះត្រូវទេក៏ឬប៉ុន្មានឬតែ2មែនទេយើងប្រើ access class ឬ access group ពេលយើង apply យកក្នុង line VTY យើងប្រើ access class ឬ access group access class access group គឺយើងវាយក្នុង physical interface ទេអញ្ចឹងយើងជ្រើសរើសថា1ហើយនឹង4ត្រូវអត់អញ្ចឹង1 4ត្រូវ easy មួយយើង SL ចេញច្រើនណា SL network administrator adding the SL to allow new IP version 6 multi router environment which IP version 6 ACE is automatic added implicitly at the end of ASL so that two adjacent router can discover each other អញ្ចឹងយើងធ្វើម៉េចដើម្បីឲ្យ allow បើថាឲ្យ allow ម៉ាស៊ីន IP version 6អាចស្គាល់គ្នាបាន IP version 6មាន ARP អត់មានទេអញ្ចឹងវាប្រើ protocol គេដើម្បីធ្វើ ARP ជំនួស ICMP ជាហៅថា neighbor discovery អញ្ចឹងមួយណាដែល allow ICMP ជា neighbor discovery អញ្ចឹងមានអានេះអញ្ចឹងបើថាចង់ឲ្យម៉ាស៊ីន2ស្គាល់គ្នាមានតែ allow NDA គេនឹងទៅអត់ណា SE SE នឹងពាក្យពេញគេដែរថ្ងៃមុនស្អីគេ SE access list អានេះដូចជា access list in tree មួយឡាញយើងមានមួយឡាញ2ឡាញ3ឡាញអញ្ចឹងនឹងហៅ access list in tree អញ្ចឹងពាក្យពេញវាគឺ access list in tree អញ្ចឹងនៅតាឡាញទី1ទី2អញ្ចឹងសួរតាឡាញចុងក្រោយហ្នឹងតើប្រើ command ដាក់ access list យ៉ាងម៉េចដើម្បីឲ្យ neighbor វាអាច discovery automatic SE មានស្លា SE យើងណា SE នេះមកវាថា access list in tree អញ្ចឹងមួយឡាញវាអូខេអញ្ចឹងយើងចាំទៅបើសិនជា allow ចង់ឲ្យម៉ាស៊ីន2ស្គាល់គ្នាជាលក្ខណៈដូចជា ARP នៅក្នុង IP version 6គឺយើង allow permit ICMP ND ហើយ NA នេះ neighbor discovery neighbor advertisement មួយទៀត which statement describe the router that has been learned dynamically អញ្ចឹង router ដើម្បី learn dynamically ទាក់ទងជាមួយនឹងអីគេអសំទោស which statement describe the route that has been learned dynamically អញ្ចឹង route ដែល learn dynamically វាយ៉ាងម៉េច automatic and update and maintenance by routing protocol ត្រូវទេអញ្ចឹងគេប្រាប់ឲ្យចម្លើយត្រូវទី1អញ្ចឹងបើ route learn automatic គឺវាពឹងលើ routing protocol ជាអ្នក learn អានេះ distance 1គឺអីគេលេខ1អីគេ distance លេខ1 static route អញ្ចឹងមាន dynamic ទៀត static C បើសិនជា prefix ឃើញអក្សរ C ខាងមុខអីគេ connected ចានេះគេថា it is unaffected by change in the topology network បើសិនជាមាន topology network change ណាមួយយើងអត់ fix ទេត្រូវអត់ត្រូវទេបើសិនជា change dynamic routing protocol គឺ update ឲ្យយើងគ្លៀងម្ដងអញ្ចឹងយើងអត់ fix ទេគ្នាបើ static បើគេ change ទៅយើងនៅ static នេះឥឡូវនេះ refer to submit how did router obtain at least one route in zone how did the router obtain a last route in zone last route នេះគេសួរ D ឃើញ zone នេះមានន័យថាម៉េច route នេះ learn បានពីអីគេវាជា default route ហើយវា learn បានតាមជាអីគេតាមជា protocol អីគេ static dynamic ឬក៏ OSPF ឬក៏ EIGRP សោះ D អីគេ
EIGRP យើង round នឹង learn បានពី EIGRP វាឥឡូវវាថា the IP route command it was used IP1C route was used អត់ត្រូវទេ another router have the same organized provide the default route to using dynamic routing protocol អាចត្រូវ the IP address interface configuration mode command was used in addition network in routing configuration mode ដូចត្រូវអញ្ចឹងត្រូវគឺត្រូវទី3ហើយអូខេជាងទី3យើងថាមាន router ផ្សេងនេះគេផ្ដល់ route default route យើងតាមរយៈ dynamic routing protocol គឺ EIGRP ហ្នឹងឯងចុងខ្ញុំភ្លេចហ្នឹងអញ្ចឹងអត់វាអត់ហើយទីដើម្បីស្រួលតែយើងដល់ណាហើយ which statement is correct about IP version 6 routing អញ្ចឹង IP6 routing IP6 is enabled by default on router ត្រូវអត់អត់ទេIP6 only support OSS in EIGRP routing protocol IP6 router appear the same routing table as IP version 4 អត់ដែរទេ IP version 6 use link local address or sniper as snake hop for dynamic route ចឹងត្រូវនេះយក snake hop នោះជា sniper ចេះពួកយើងចេះប៉ុណ្ណឹងប្រឡងជាប់មកទួពេលយើងសូ IP route being gateway ពេលយើងសូ route being gateway គឺឃើញមាន static route មួយឃើញជាអក្សរ S ហ្នឹងន័យថាម៉េច static route មែនទេបើយើងយោងទៅតាមរូបភាពខាងក្រមកខាងលើគេថា bot type of route អញ្ចឹង route នេះ 172.16.0.16 នេះជា route ជាអីគេជា parent ជាអីគេ parent level 1 ឬ level ឬ child level 1វាគឺជាណា parent level 1 parent route ត្រូវទេlevel 1 parent route វាមាន level 1 parent route ហើយ level 2អីគេchild route alternate route នេះថាម៉េចអាហ្នឹងគឺ route ហ្នឹងគឺវាមាន point ទៅតាម default interface ណាឬក៏ default ណាតែវាមានតែមួយឬក៏ជា child ក៏បានដែរអញ្ចឹងដល់ពួកអាក្រមនេះគឺជា child របស់ parent route នេះ level 1 level វាមាន parent level 2និង level 1មែនទេហ្នឹងអូខេ child level 2 child level 2គឺនៅក្រមអានេះទៀតអត់មានទេមានទេតិចវាផងសល់39ទៀតចឹងគេថា which two factors are important when deciding which interior routing protocol use ចឹងเราថាយើងចង់ជ្រើសរើស interior routing protocol OSS EIGRP ឬ ISS ដែលយើងគិតអីខ្លះ scalability ត្រូវអត់ត្រូវជ្រើសរើស2ណា ISP selection តង ISP អត់ត្រូវទេ speed of conversion អាចត្រូវ the autonomous system that is used interior គឺមិនបាច់គិតដល់ហ្នឹងមែនទេ interior បើ autonomous system គឺទាក់ទងជាមួយ interior BGP the compass backbone architecture ទាក់ទង compass backbone ឬយើង design ជាមិនយើងមានប្រមាណ layer ប្រមាណ layer ទាក់ទងហ្នឹងឯងដូចអត់អញ្ចឹងទីច្រើនគឺយើងទាក់ទងអាពីរនេះ1ហើយនឹង3ឥឡូវនេះគេថា IP route គឺ IP version នេះ what which type of IP version for static route is configured in Ethernet configure គេជាលក្ខណៈនៃ hop direct attach static route recursive static route fully specified static route floating static route fully អត់ fully តើមាន interface ក្រោយមួយទៀតមាន nick hop ហើយមាន interface ចែងតាម interface ណាទៀតឥឡូវមាន interface អត់មានអញ្ចឹងគឺហៅជា recursive static ហើយមើលមក recursive អត់ recursive មានន័យថាមុននឹងវាអាច send ទៅ IP នេះបានគឺវាត្រូវដឹងថាតើ IP នេះ home នេះចេញតាម interface ណាសិនអញ្ចឹងវាដើម្បីដឹងថា IP នេះចេញតាម interface ណាគឺវាធ្វើ recursive lookup វាបើសិនជា direct connected static គឺមានន័យថាចេញតាម interface ណាកន្លែងនេះចំនួនដល់ interface ឬហៅ EC interface អានេះបើសិនជា fully specific static ដែរគឺយើងដាក់ nick home ហើយដាក់ interface ក្រោយទៀតគេហៅ fully
specify static row បើ plotting row គឺយើងមានតម្លៃ AD វាក្រោយមែនទេដាក់ AD វាក្រោយដាក់លេខ10លេខ20ចឹងទៅដើម្បីធ្វើ backup row ចឹងទៅដល់ពេល recursive lookup recursive static row មានន័យថាមុននឹងវាអាចឲ្យ row នេះចេញទៅតាម IP នេះវាត្រូវដឹងថាតើ IP នេះចេញទៅតាម interface ណាគេដាក់នេះហូបទៅ IP ហ្នឹងហើយតែវាដឹងថាតើដើម្បី send ទៅ IP ហ្នឹងវាគួរតែចេញតាម interface ណាអញ្ចឹងយើងត្រូវរក interface ហ្នឹងអានេះហៅ recursive lookup The router has used the OSPF routing protocol to learn network 172.16.32.0/19 voice command that will implement backup plotting static row មិនគេឥឡូវ OSPF គេវា learn បាន network ហ្នឹងហើយក៏ប៉ុន្តែគេចង់ធ្វើ static row មួយទៀតដើម្បីធ្វើជា backup row OSPF ជាធម្មតា AD វាប៉ុន្មាន110អញ្ចឹងបើថាយើងធ្វើ plotting row គួរដាក់តម្លៃ AD ប៉ុន្មានវាក្រោយដាក់ឲ្យក្រ100ឬលើ100លើ100អូខេអញ្ចឹងអានេះពីរនេះក្រ100អញ្ចឹងត្រូវអត់អត់យើងមើលអានេះអូខេ static row គឺ /19 /19 subnet mask វាមិនបានអញ្ចឹងមើល subnet mask មកនេះពីនេះ19វា16 17 16 17 18ហើយ19អញ្ចឹងវាបាន3ទៀតអញ្ចឹង3ស្មើជាមួយនឹងដូច230 224អញ្ចឹងតែត្រូវបំផុតគឺអានេះដោយសារនេះគឺអីគេ 16.0 តែ network ID របស់យើងបាន 16.32 មែនទេអញ្ចឹងមើលតែកន្លែងនេះខុសគ្នាក៏បានថាយើងគិតសាប់តែបានអត់ទាន់អញ្ចឹងចម្លើយគឺយកអានេះដាក់វាតម្លៃ200ទៅគឺបើសិនវាលើដាក់ OSS គឺ110អញ្ចឹង110វាយកជា primary row ហើយបើសិនជា OSS ដាច់គឺយកតាមអានេះ200នេះដាក់ជានៅក្នុង routing table ទៅមួយទៀតគេថា which summarize IP versus static row statement that can be configured summarize only row អូខេឥឡូវគេមាន2 row 2001 DB8 Coffee 2001 DB8 Coffee C0 ទៀត/58ដូចគ្នាគេចង់ summarize ទៀតចេះ summarize អត់វាយើង8ណាឥឡូវ3ខ្ទង់ខាងមុខដូចគ្នាអត់ដូច3ណាខុសតែ2ខ្ទង់នេះអា2នឹងលេខខាងមុខលេខខាងក្រោយលេខខាងក្រោយខាងមុខខាងក្រោយមែនទេអា2ខាងមុខគឺ00ណាអូខេអញ្ចឹងអានេះបើចង់ឲ្យដូចគ្នាគឺទៅជាអា2នេះអា200ខាងមុខបើសិនជា bit វាប៉ុន្មាន bit 16 bit អូខេអញ្ចឹង50នេះវាប្រហែល58វា16 3ដង32បូកជាមួយនឹងប៉ុន្មានទៀត32បូក16ទៀតណា14ដែរ8ដែរអា1 4 4 4 2 8ដែរឥឡូវនេះយើងដកអា2នេះចេញខាងមុខ0.2ដែលគេលុបចោលវាប៉ុន្មាន bit តែ8 bit ទេមែនទេអញ្ចឹង16បូកនឹង8ប៉ុន្មានអត់32បូកនឹង8 40អញ្ចឹងយើងយក/40អាណាមាន/40អត់អត់មានគេឥឡូវមើលនេះ5856ហ៎6418 6418សល់ប៉ុន្មានត្រូវឥឡូវនេះគិតទេអានេះប៉ុន្មានចុះសំទោសមិញកន្លែងនេះ48មិន32ទេ16 3ដង48អញ្ចឹងខ្ញុំគិតខុសមកខ្ញុំគិតតែ32អូខេ48បូក8ទៀត56អញ្ចឹងមើលអាណា/56ត្រូវទេទី3មែនទេអូអញ្ចឹងយើងយកអាលេខទៅមានអត់ឲ្យយកហូបអាលេខទី2នេះឥឡូវនេះវាខុសគ្នាកន្លែងអុកទីអា column ទី4ទី4មែនទេទី4វាខុសគ្នាមិនខុសគ្នាអាក្រោយនេះអាក្រោយវាមាន C ហើយនឹងលេខ0របស់យើងគឺប៉ុន្មានបើយើង00ទាំងអស់ហ្នឹង
haiខាងមុខរបស់វាគឺសនៗមែនទេអញ្ចឹងកាត់ចោលតែម្ដងទៅកាត់អាពាក្យកណ្ដាលចោលទៅកុំឲ្យបាក់គិតច្រើនពេកកាត់8ចោលដល់8ចោលវិញអញ្ចឹង58ដល់8គឺសល់50មែន58នេះមាន58ទេអឺ64ដល់8ចេញសល់56អានោះបើថាយើងអត់ចេះចាំទៅគឺប្រឡងលេនឥឡូវគេថាដល់យើងតាមរូបភាពអង្ក្រមបើសិនជាយើងប្រើ rib ng is in the ball rib ng មានន័យថាម៉េច rib new generation មែនទេ how many hop away dash or one consider to network នេះអញ្ចឹង router 1វាសួរថាតើមកដល់ network នេះវាមានប្រមាណ hop អញ្ចឹង1 2ដូចជា2ឯងគិត1នេះគាត់គ្រប់ខ្លួនឯងណានេះ IP version ឬខ្លួនឯងដែរខុសគ្នានឹង IP version 4 IP version 4ដូចជារឹបពីខ្លួនឯង IP version គឺរឹបខ្លួនឯងឥឡូវមើលថតគ្នាបើសិនជា3តាមខ្ញុំចាំដូចជារឹបពីខ្លួនឯងទៅអូខេជឹក3មែនទេអញ្ចឹងយើងថ្ងៃមុនយើងរៀនម្ដងហើយខ្ញុំទៅប្រាប់យើងម្ដងបើសិនជា IP version 6វារឹបពីខ្លួនឯងទៅបើ IP version 4រឹបពីលេខ6នៅរឹបពីគេទៅខុសគ្នាកន្លែងហ្នឹងឯងអញ្ចឹង IP version 6គឺ3រឹបខ្លួនវា1ចែក interface នេះ1 interface នេះមួយទៀត interface មួយទៀត3បើសិនជា IP version 4គឺរកពីហុបហ្មង router លេខ1 router លេខ2មួយទៀតបានពាក្យកណ្ដាលហើយឥឡូវគេសួរថា which statement is true about difference between OSPF version 2 and version 6ខុសគ្នាមិនយ៉ាងណាបើសិនជា router ID ដូចគ្នាអត់ទេគេថា router ID ខុសគ្នាអាមួយ128អាមួយ32 bit router ID គឺមិន32ដូចគ្នាមែនទេមួយទៀតគេថា router use different matrix than អញ្ចឹងអា matrix វាគឺវាប្រើខុសគ្នាអាខុសវាគឺ interface bandwidth ប៉ុន្មានគឺដូចគ្នា router version 3 router does not need LDR បើសិនជានៅក្នុង multicast network អត់ជ្រើសរើស DR ទេបើសិនជា IP បើសិនជាខ្នាត IP version 3ជ្រើសរើសអត់ជ្រើសរើសដូចគ្នា router do not need to have matching statement from neighbor adjacency ចុះមួយណាមើលហ្មងណាលេខ4 router does not need to have match subnet ខ្ញុំគិតសំទោសមកខ្ញុំច្រឡំខ្ញុំអាន statement អញ្ចឹងមិនខុសតែពិត match subnet IP version គឺអត់ចាំបាច់ match subnet ទេព្រោះវាលេងមាន subnet ម៉ាស់ទៀតហើយ IP version គឺតែ prefix ហ្នឹងចឹង prefix ខុសគ្នាក៏ស្គាល់គ្នាដែរតែ IP version 4ឧទាហរណ៍ថា IP យើងដាក់ស្គាល់គ្នាក៏ដោយអាខាងនេះ/24ខាងនោះ/16តែ IP នៅក្នុង range មួយគ្នាណាស្គាល់គ្នាក៏អត់អាចស្គាល់គ្នាបានដែរអូយយ៉ាងហ្នឹងទៅអញ្ចឹងមិនខ្ញុំអានខុសមិនអាន statement ពី subnet what happened intermediately after two OSPF router have exchanged hello that have formed the neighbor agency បើសិនជា router នោះវាធ្លាប់ស្គាល់គ្នាហើយវាទទួលបាន hello message អញ្ចឹងវាមានអីកើតឡើងអញ្ចឹងគេថា they exchange DB packet in order to advertise parameters such as hello and that interval នោះវា advertise តាំងពី hello ហើយមែនទេ they negotiate the election process they are multi network they require more information about database they exchange the abbreviated list of LSDB មួយណាឡើងមើលហ្មង4បើសិនជាវាធ្លាប់ស្គាល់គ្នាហើយវាចាំបាច់ជ្រើសរើស DR BR ទៀតទេណាដំណាក់កាលទី1ដំណាក់កាលទី2ដំណាក់កាលជ្រើសរើស slave នឹងនេះទៀតអត់បាច់ជ្រើសរើសទេព្រោះវាធ្លាប់ថាដល់ហើយណាអញ្ចឹងដំណាក់កាល state start គឺចោលហើយចូលដំណាក់កាល exchange តែម្ដងដំណាក់កាល exchange គឺវាចាប់ដើមនេះគេហៅabbreviate list LSDB នេះគឺ link state database description ហ្នឹងគេចាប់ដើម exchange នឹងតែម្ដងច្រើនអត់យើងសំណួរ
What does the core or earth OSPF link indicate? What does the core or what does the core or earth OSPF link indicate? ចឹង core នេះវាតំណាងអីគេ core គេថា the higher core of OSPF link indicate the faster path បើសិនជា core ខ្ពស់ path នេះ faster អត់ core ទាបឬ core ច្រើនអាណា faster ជាង ទាបចឹងគេថាគឺអត់អីមែនទេ link cost indicate the promotion of earn accumulation value of the route to destination accumulation ទាក់ទងនឹងការគណនា portion of value ស្អីគេហើយអាណាទាក់ទង bandwidth cost equal to bandwidth the lower cost indicate a better path to destination than higher cost ឥឡូវមួយណាយើងគិតមើលចឹងខ្ញុំគិតថាទី4នេះត្រូវជាងគេអូខេយើងចម្លើយទី4ណា Which three piece of information that link state routing protocol use initially as the link state information for locally connected route អញ្ចឹងគេសួរថាតើព័ត៌មានអី3ដែល route the link state ហ្នឹងវាចាប់ដើមយកអា route ដែល connected នេះដាក់ចូលក្នុង routing protocol អញ្ចឹងវាមើលអីគេអាមើលសំទោស which three piece of information that link state routing protocol use initially as the link state information initially ស្អីគេដំបូងបំផុតពីព័ត៌មាន information for locally connected link អញ្ចឹង local connected link គឺមើលគេវាមាន IP មាន bandwidth ដូចមាន network ចូលជ្រើសបាន3ឯង the link router link router interface address and subnet mask អានេះត្រូវអត់អានោះដូចយក slash prefix ហ្មងតែអញ្ចឹងមានដាក់ subnet mask អីហើយស្រួលពីមើលហ្មង1 2 5អញ្ចឹង1 2ហើយនឹង5link nick hop ពេលបើសិនជា direct connected គឺ nick hop វាអត់យកដាក់ក្នុង routing table ទេព្រោះតែមាន nick hop ផងណាអានេះឧទាហរណ៍ថាយើងពេលយើង configure link state routing ហើយយើងមាន direct connected interface អញ្ចឹងសួរថាតើអា link state វាយកអា connected interface វាយកអីគេខ្លះទី1គឺវាយក IP interface ហ្នឹងហើយនឹង subnet mask តែ subnet mask របស់យើងគឺសេជាលក្ខណៈ slash អូខេមួយទៀតគឺ the type of network គឺមានអីគេខ្លះដូចយើងមាន LSA type 1 type 2ចាំទេ LSA type 1 type 2 type 3 type 4ដូចជាបានសូខ្លះទៅអាហ្នឹងគេហៅ link type អាហ្នឹងហ្នឹងហើយហើយមួយទៀត nick hop អត់ទាន់មានទេ link bandwidth អត់យកមកទេវាយកវាគណនាជា cost តម្លៃវាគណនាចេញជា cost វិញវាចេញ3ហ្នឹងហើយមួយទៀតគេថា which three requirement are necessary for 2 OSPF version 2 router to form an adjacency អញ្ចឹងគេថាបើសិនតែយើងធ្វើជា OSPF អញ្ចឹងមានព័ត៌មាន2ដែលសំខាន់គឺមានអីខ្លះដើម្បីឲ្យវាអាចធ្វើជា adjacency មួយទៀតបានមាន3ព័ត៌មាន3សំខាន់ទី1ត្រូវអីដូចគ្នា hello and that interval ដូចគ្នា subnet mask ដូចគ្នាហើយជាមួយនឹង area ដូចគ្នាមែនទេ3នេះសំខាន់ជាងគេឥឡូវមើល3នេះគេថាអីគេ link subnet mask match OSS process ID ត្រូវការសរសេរអត់ hello and that interval match ណាមួយទៀត the network enable interface by entering the OSPF process area អានេះគឺនៅក្នុង IP version 6ទេមិនហ្នឹង Two router must include the router link network in the OSPF អញ្ចឹងគួរតែ command នេះគឺយើងត្រូវ advertise វាមែនទេអញ្ចឹងខ្ញុំគិតថានេះ router H must configure with the link local សម្រាប់ IP version 4 IP version 6អូខេអញ្ចឹង1 3 5អាពីរនេះ version 6អានេះ version 6អានេះគឺអា router ID គឺដូចគ្នាទេដូចគ្នាគឺវា complete ហើយ
เราមួយទៀតគឺថា router need to be configured to route within OSS area 0ពីសួរថាតើcommand 2ដែលយើងត្រូវវាយមិនដើម្បីវាអាច complete អញ្ចឹងមានថាចង់ធ្វើ OSS អា route វានៅក្នុង area 0អញ្ចឹងយើងប្រើ command នេះដើម្បីវាយវា router ប្រសិទ្ធ ID 0ត្រូវអត់ដល់ពី1ទៅដល់ប៉ុន្មាន 15535 មែនអញ្ចឹងអានោះ16 bit អូខេឥឡូវមួយទៀត network អានេះត្រូវអត់ខុសដោយសារអត់មាន area អានេះពីរនេះមួយណាត្រូវអាលើដោយសារនេះដាក់ subnet mask អញ្ចឹងយើងប្រើបាល់ខាត់ mask ហើយមុនហើយជាវាមានខ្លះ quick to feature of link state routing protocol អញ្ចឹង link state routing protocol មាន feature ខ្លះ router send predict update only to the neighbor router អញ្ចឹងគឺវាឧទាហរណ៍ទៅ30 second ទៅម្ដង30 second ទៅម្ដងត្រូវអត់ត្រូវទេមួយទៀតគេថា router send trigger update if respond to the change អញ្ចឹងបើសិនមាន change គឺ send trigger វានឹងត្រូវមួយទៀតគេថា router create topology of the network by using information from other router មួយទៀត the database information of each router is obtained from the same source database វាដូចគ្នាទាំងអស់មួយទៀត path are chosen based on lower number of hop horn ឬអាខុសមួយអាពីរនេះមួយណាត្រូវ router create topology of the network by using information from other router មួយទៀត database the database information from each router is obtained from the same source ឬខុសព័ត៌មានផ្សេងគ្នាមែនទេឥឡូវយើងតែយកទី2ទី3និងទី2អូខេត្រូវហើយចឹងអានេះ the same source គឺខុសគ្នាត្រង់ថាបើសិនជាមក the same source មានថារក router មួយបើយកពី router ដូចគ្នាអញ្ចឹងខុសកន្លែងហ្នឹង router យើងមួយយើងអាចយកពីគេហើយគេអាចយកពីយើងអញ្ចឹងគេមិនអាចយកពីអានឹងដូចបានចប់ហើយដល់20minuitនេះឥឡូវថា why would administrator use network security audit tool to flood the switch MAC address table with the malicious MAC address ឥឡូវគេថាបើសិនជាយើងចង់ប្រើ testing អា flood MAC address ហ្នឹងគោលបំណងដាក់ស្អីគេគោលបំណងដាក់ស្អីគេអញ្ចឹងពីច្រើនហ្នឹងត្រូវ security ដើម្បី test មើលតើសមត្ថភាព MAC address table យើងបានបន្តបានប្រមាណគេមើលមកបានលេខ1អញ្ចឹងគេ to determine which port is correctly configured to prevent the MAC address flooding អញ្ចឹងបើសិនជាយើងអា flood MAC address ដើម្បី audit ហ្នឹងគឺដើម្បីដឹងថាតើមាន port ណាខ្លះដែលយើងអាចtrack យើង track MAC address យើងបើសិនជា port ណាបើសិនជា port ហ្នឹង track អញ្ចឹង MAC address យើងអាច flood បានច្រើនទេក៏បាន3 4បើសិនជាអត់បើសិនជាយើង configure ខុសវាមិន flood MAC address បានច្រើន flood ហ្នឹងមិនថា generate MAC address យើងឲ្យវា generate រហូតណាអញ្ចឹង MAC address វាគឺ flood ពីរហូតអញ្ចឹងបើយើង configure ត្រឹមត្រូវអត់អីទេអត់ flood ទេ two employees in the sales department work different shift with their laptop computer and share the same Ethernet port in office. Which set of command would be allowed only two laptops use the Ethernet port to create the violation log restrict without shutting down the port. ចឹងប្រើ command គេដើម្បីគេលើមាន port បើសិនជា2នឹងប្រើគឺអូខេអីទៀតទេតែមាន usage ប្រើជាមួយនឹងដែរ3 user ដល់ទៅគឺឲ្យវា generate MAC address log ថាវាលើកហើយញ៉ាំកុំបាត់ port នឹងចោលគឺទៅ port security ប្រើ mode អីគេ restrict ឯង អញ្ចឹងយើងមើល allow to អញ្ចឹងមានតែនេះមែនទេអាក្រង protect អត់ត្រូវទេអញ្ចឹងអា2ខ្ញុំពីតែមិន Which problem is evident also IP interface
command that show that interface is done and protocol done អានោះមូលហេតុអីគេបើសិនយើងសូទៅឃើញ done protocol done ទៀតខុសគេខ្សែអត់ connect មិនណាខ្សែអត់ connect cable has not been attached to the port protocol done គឺ layer 2 bit done បើសិនជាឃើញអា done ខាងមុខមានន័យថាអត់មានខ្សែ connect ហើយបើសិនជាឃើញអាខាងមុខ up អាក្រោយ done គឺបញ្ហាមកពី encapsulation ហើយបើសិនជាឃើញអាខាងមុខ administrative done អានេះ done ដែរគឺ port អត់បើកអត់ no សត្វ done អូខេ2ខ្សែអត់ connect ឥឡូវនេះមើល mistake នេះមកបញ្ហាគេនេះPS មានន័យថា port security violation error detect that port លេខ8នេះ putting port into the error disable state ឥឡូវយើងគិតមើលថាតើ violation របស់យើងមកដល់គេបើដាក់ port error disable state អត់មាន sticky ទេគឺសត្វដនតែម្ដងបើ protect គឺអត់មាន error disable ទេគេថា switch has connect to the same switch port without cable អត់ត្រូវទេ An Azure user try to telnet to the through port លេខ8អត់ត្រូវទេ port security was installed on that port and unauthorized connection was made on the port លេខ8អញ្ចឹងន័យថា port security involved ហើយមាន user ផ្សេងនេះគេដតមកចូល port ហ្នឹងតែពេលអញ្ចឹងទៅគឺ port សាក់ដតតែម្ដងយើងអត់ឡាយត្រូវអត់ត្រូវទេប្រឡង2ម៉ោងតើអត់ពួកយើងអត់ទាន់ទេប្រឡងនឹងដូចជាអស់ធំបំផុត2ម៉ោងកន្លះយើងដាក់2ម៉ោងកន្លះផងបាទ1ម៉ោងឯងចាប់ពីអត់ទេយើងដាក់នឹងដាក់ set ទេយើងប្រឡងមុនយើង submit មុនទេយើងប្រថា while analyze the log file the network administrator noted that the reoccurring native VLAN mismatch what is the effect of this occur អញ្ចឹងបើសិនជាឃើញ native VLAN mismatch អាចមូលហេតុអីគេបញ្ហាគេខ្លះកើតឡើងព្រោះថាបើសិនជា native VLAN mismatch ចំណេះលេខ1ចំណេះលេខ2បើសិនជា traffic VLAN លេខ2 send ទៅដល់ send ពីយើងទៅដល់នោះវាចេញទៅអីគេថាឥឡូវ native នេះលេខ2អានេះ native លេខ1ហើយ traffic ពី VLAN លេខ2នេះ send ទៅ switch កណ្ដោដល់នោះទទួលបាន VLAN លេខ2ដែរឬ VLAN លេខ1ចាំអត់ native VLAN នេះតែមិន native អត់ tag ទេមែនទេ roll traffic ដែលចេញពី native VLAN ឧទាហរណ៍នេះមាន VLAN លេខ2ខាងនេះ VLAN លេខ1 native ណាអញ្ចឹង traffic ចេញ VLAN លេខ2ខាងនេះអត់ tag ទេរុញទៅ switch កណ្ដោដល់នោះទទួលបានចេញ VLAN លេខ1អញ្ចឹងវាខុស Hello គេឡើងមកទៀតគេថាបើសិនជាអញ្ចឹងបញ្ហានេះគឺអាចមកពីall the traffic on the error or cost track being switched to correct regarding to error អត់ត្រូវ unexpected traffic on the error or cost being received the control management traffic error or cost and being detect and drop the traffic error on the track and being mismatch and drop អានត្រូវមួយខ្ញុំបានលឿនពេក all the traffic on the error occurring track port is being mismatched and drop អត់ drop អានេះអត់ drop ទេ the control and management traffic on the error occurring track port is being misdirection or drop all the traffic occurring track is being switched correctly regarding to the error unexpected traffic error occur on track is being received สูตรอันนี้จมเลข B เลข B គេ control and management traffic on the error occur track port is being misdirection or drop
ok chẳng trời là sai thì tôn management bandwidth vì cho cứ được non native VLAN cho nên về việc tới cứ thôi dừng cái này VLAN lịch muối sen đó nó VLAN lịch pì chứ là về việc sen đó giờ bà con chỉ trâu drop đây làm này ấy chẳng việc switch mình drop có PC để drop này chẳng còn nè ok chẳng chừng lại vào cái trời lịch pì con nhom này misconfigure chẳng như chạm số tới để control management traffic chẳng là pì nàyមួយទៀតបើសិនជាគេមាន 3P of tracking mode which 3P of tracking mode will establish a function of tracking between two Cisco អូខេអញ្ចឹង track មាន mode អីគេខ្លះ dynamic auto ហើយនិង on អត់សំទោ desirable auto ហើយនិង on 3ហ្នឹង on ន័យថាយើងវាយ switch mode track ចឹងដៃមីមាន2 mode មាន auto និង desirable auto មានន័យថាម៉េច auto រងចាំគេ auto ខ្លាចត្រាំងអត់ auto desirable អូខេនេះ desirable ហើយ desirable អាចជាត្រាំងអត់ត្រាំង desirable dynamic auto និង dynamic auto អត់ទេ dynamic desirable ហើយ dynamic auto ត្រាំងdesirable ហើយនឹងត្រាំងអញ្ចឹងន័យថាអានេះយើងម្ខាង desirable ម្ខាងយើងវាយ command ត្រាំងគឺត្រាំងហើយ access ត្រាំងអានេះមិនបាច់មើលទេ access គឺខុសហើយអញ្ចឹង1 3 4 1 3 4 មួយទៀត what are two way of turning off DTP on trunk link between switch ឥឡូវយើងប្រើ command គេដើម្បីបិទ DTP ចោលបិទ DTP គឺ Dynamic Tracking Protocol អាទីតង Dynamic Desirable និង Dynamic Auto ណាដូចជាវាយ command no indico ទៅអីដែរចូលក្នុង switch port វាយ command no indico ទៅអីដែរឥឡូវមើលមួយណាវាមានអឺគេឲ្យជ្រើសរើស2អញ្ចឹងគេថា configure attach port with the non negotiate ត្រូវមួយហើយ configure on port with dynamic auto option and beside dynamic desirable អញ្ចឹងនេះប្រើ DTP ដែរគួរតែ configure ជាត្រាំង2អត់អី two port direct to access mode change native ត្រូវទេអញ្ចឹងគឺមានតែ access mode ដល់វា access mode វាលេងប្រើ DTP ទេ3និង5ត្រូវអត់3 5ឥឡូវគេថា network administrator is using router on stage មានន័យថាម៉េចបើតាម sub interface មែនទេ master configure inter VLAN routing on switch port G 1 លើ 1 អញ្ចឹងថា router នឹង connect ទៅ interface switch G 0 1 លើ 1 you connect to the router which command should enter on the អញ្ចឹងថា command គេយើង configure នៅក្នុង port នេះ port G 0 លើ 1 ដើម្បីវា support dynamic trunk inter VLAN អញ្ចឹង port នេះត្រូវ configure ជាអីគេជា access ឬជាត្រាំង port switch អញ្ចឹងជាត្រាំង configure មិន spanning tree VLAN លេខ1 spanning tree port fast switch port mode trap អញ្ចឹងមើលអាណាត្រាំងយកហ្នឹងទៅលេខ3ទៀត which two characteristic describe the native VLAN អញ្ចឹង native VLAN ន័យថាម៉េចដែលបាញ់យើងសម្រាប់ untagged traffic មានជ្រើស2 native VLAN will be untagged across the trunk link អូខេត្រូវមួយ designed to carry traffic that are generated by user type of VLAN also known as the default VLAN dynamic trunk default VLAN លេខ1អញ្ចឹងវាជា VLAN 1ហ្នឹងតិចទៅអត់យកបើខុសកន្លែងនេះ generate user អញ្ចឹង user គឺមាន specific VLAN វា VLAN is necessary for remote management switch this VLAN is necessary for remote management switch the higher priority the native VLAN provide the common identify both and trunk អញ្ចឹងវាត្រូវការឲ្យដូចគ្នាអាម្ខាងនេះម្ខាងនោះទៀតត្រូវទេ the native VLAN provide the common identifier of both end of trunk យើងន័យថាវាត្រូវធ្វើម៉េចឲ្យដូចគ្នាវាត្រាំងខាងនេះ
native land បានដាក់មក native land គេឡើយខ្ញុំគិតយកនឹងសិនចុះចាំមើលខុសចាំរៀនមួយទៀតទៀត2ហើយនឹង5គឺត្រូវហើយ identify ហើយមានន័យថាដូចគ្នាបើខាងនេះដាក់ខាងលេខ native លេខ1ក្នុងលេខ1ដែលដាក់ខុសគ្នាចេះ native នេះស្មាច់ទៅទៀត10សំណួរទៀតឥឡូវវាសួរថា on the switch that is configured with the multiple VLAN which command will be remove only VLAN 100ចឹងថា switch switch port នោះគេ configure VLAN ច្រើនហើយតែយើងចង់ remove តែមួយទេក្នុង port ណាចឹងគឺយើងចង់ remove តែមួយ VLAN គឺ no VLAN 100មែនទេបើ delete flash VLAN not dead នេះថាម៉េចលុប VLAN ទាំងអស់ no switch port access VLAN លេខ100អានឹងដោះ port ចេញមែនទេ no switch port ត្រាំង allow VLAN លេខ100អានឹងគឺលុបត្រាំងចោលអញ្ចឹងមានតែនេះលេខ4មួយទៀត what is the purpose of setting native VLAN separate from data VLAN អញ្ចឹងមូលហេតុអីបានយើងប្រើ native VLAN ផ្សេងហើយ data VLAN ផ្សេងសំទោសគឺយើងមូលហេតុអីបានយើងប្រើ native VLAN ឲ្យខុសពី data VLAN ចឹងគេថា native VLAN is carry VLAN management traffic only ចឹង native VLAN គឺសម្រាប់តែ management traffic VLAN ទេ the security of management frame that are carried in the native VLAN can be enhanced native VLAN enhanced គឺអត់ថាទេ separate VLAN should be used to carry the uncommon untagged frame to avoid bandwidth congestion on the data VLAN ចឹងន័យថាយើងប្រើអា native VLAN នឹងសម្រាប់បញ្ជូន traffic ណាដែលអត់ tag VLAN គឺរួចទៅ native ទៅអញ្ចឹងបើសិនជាបើរួចមក data VLAN វាអាច broadcast ទៅ VLAN របស់យើងចំណេញនៃតកា speed អញ្ចឹងបើយើងកុំឲ្យវាប្រវត្តិទៅ data VLAN យើងចំណេញ speed នឹងអាចដែរ native VLAN from the user to the switch exchange data management information should be different data VLAN ខ្ញុំគិតថាទី3ដូចចំណងជាងគេអូខេអញ្ចឹងទី3ហ្នឹងដោយសារ command untag frame ហ្នឹងមានថា role untag frame ទាំងអស់គឺរួចចូលក្នុង native VLAN ហើយ native VLAN គឺយើងអត់មាន port data អត់មាននៅក្នុង native VLAN ទេអញ្ចឹងគឺអត់ send ទៅ user យើងទេវាត្រប់នៅក្នុង switch ហ្នឹងឯងកុំឲ្យខាត speed មួយទៀត a network contain a multiple VLAN spanning 3 multiple switch spanning multiple switch what happens when the device in VLAN page send the broadcast to frame Ethernet frame អញ្ចឹងបើសិនជាមាន VLAN ផ្សេងសួរថាពេលដែលមាន user មួយ send broadcast ទៅ VLAN 20 VLAN ផ្សេងៗទៀតទូលបានអត់អញ្ចឹង only device in the VLAN 20គឺអាចមើល frame ឃើញទេអូខេឥឡូវយើងសូម running ឯងយើងធ្វើជា router យើងធ្វើជា sub interface sub interface គេថាយោងតាមរូបភាពខាងលើ the partial configuration រូបភាពខាងលើគឺបានបង្ហាញយើងថាគេ configure router ជា router on stick សម្រាប់ VLAN លេខ10 30 និង 50ក៏ប៉ុន្តែដល់ពេលគេ testing គឺវាបង្ឃើញថាតាម connectivity problem នៅក្នុង VLAN port configuration error អញ្ចឹង configuration ខុសឲ្យគេគឺខុសទី3នេះគឺវាដាក់ calculation dot 500តាមពិតវាត្រូវប៉ុន្មាន50ព្រោះយើងមានតែ3 VLAN នៃលេខ10 20 10 30ហើយ50អញ្ចឹងគេថា wrong VLAN has been configured on sub interface ជីនឹងលេខ3មួយទៀតគេថា what is the purpose of access list that create as the part of configuration IP address translation អញ្ចឹងគេថាមូលហេតុអីគោលបំណងអីយើងកើត access list នៅក្នុងយើងធ្វើជាលក្ខណៈណាតយក access list នោះប្រើទៅអីគេក្នុងណាតហ្នឹងដើម្បីដឹងថាតើ IP នៅក្នុង internal យើងណាខ្លះដែលឲ្យប្រើ operate ចេញទៅតាមណាឥឡូវ access list define valid public address អត់ទេ access list define the private address that are be to be translated អូខេអានឹងត្រូវអានឹងមកទៅបាច់មើលទៀតទេចឹងលេខ2ឥឡូវនេះសំណួរនេះទីតងណាទៀតហើយអញ្ចឹងគេថាយកតាមរូបភាពអង្ក្រមតើ static route on or to
read PC លេខ2អញ្ចឹងគេថាជា configure router នេះធ្វើម៉េចដើម្បីចង់ឲ្យមកដល់ម៉ាស៊ីននេះតើ configure static route មិនបើ IP route network 172.16.0.0 1.2.0 ហើយវាកាត់ផ្សារនេះប៉ុន្មាន255.255.0ហើយចែងតាមលេខ copy IP ប៉ុន្មាន172.16.3.1ឥឡូវមើលអាណាមួយណានឹងត្រូវអានេះអត់ត្រូវទេបើយើងស្លាប់ពេក4នេះម្នេះអានេះខុសកន្លែងនេះ254 IP ណា254 IP interface គេក្នុងផ្សេងហ្នឹងអញ្ចឹងដែលត្រូវគឺអានេះ3 static route easy fill in gap IPv6 all route IPv6 all router are global អីគេ level 1 alternate យើង abbreviate available 1ហើយអត់1 is designed for level 1នេះមួយទៀតគេសួរថា static route are configured by using command អីគេ Akira មួយទៀត OSPF Taiwan packet ស្អីគេ Taiwan គឺ hello មែនទេអញ្ចឹងគេត្រូវទៅណា Taiwan is hello packet ចប់ហើយយើង helloអូខេតោះមួយទៀតគេសួរថា match in order link state process of core router link state គឺវាកើតឡើងមុនមកអីគេ router is responsible for saying hello to its neighbor on direct link ហើយគេអានោះដូចទី1ហ្នឹងមើលមកវិញមានអត់អញ្ចឹង the OSPF routing protocol ទី1គឺ start learning neighbor establish latency through hello create LSRP plug link to the network then LSE pick up the router is belong to the same area and store link state check star algorithm database calculator ចឹងទី1គឺយើងមើលទី1អាណា learn hello ត្រូវហើយ each router learn each other by all directed network LSP build and content direct link ទៅទៀត plus LSP each router use database construct អានេះចុងក្រោយគេមើលតាមហ្នឹងហើយគេដាក់អញ្ចឹងប្រឡងគេមានមួយសពរបស់គេហ្មងអាសំណួរនេះចង់គិតថាចង់បបាក់ជាងសម្រាប់ប្រឡង CCNA ទៀតណា which information that switch use to populate MAC address table អញ្ចឹងសួរថា switch វាប្រើព័ត៌មានគេដើម្បី learn MAC address table ដាក់ក្នុង address វា learn ចេញពី source ឬក៏ចេញពី destination MAC address អញ្ចឹងមើលអាណាចេញពី source អញ្ចឹងគឺមានតែ incoming source នេះមែនទេហើយចេញ incoming មាន outgoing ទេណាទៀតរូបនេះមាន broadcast និង collusion domain ប៉ុន្មាន broadcast ប៉ុន្មាន broadcast domain 1 2 3 4 5 broadcast domain collusion domain មានប៉ុន្មាន1 2 3 4 5 6 7 8 9មាន9 collusion domain អញ្ចឹងណាចាំ10តាណាមួយទៀតមិញ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 អត់ណា11 មិនត្រូវអានេះហាប់មែនទេអូសំទោសនេះកន្លែងនេះព្រិចទេព្រិចដោយ switch ចឹងព្រិចគឺដោយ switch ចឹងមួយ port របស់ព្រិចមួយ close element ចឹង close element គឺ1អានេះ1ណា2 3 4 5 6 7 8 9 10 close element 10 proc element 5កន្លែងហាប់នេះ1 close element កន្លែងនេះ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10អានេះគឺដោយ switch ចឹងរូបព្រិចនេះគឺដោយ switch ចឹងរាប់ដូចគ្នាមួយ port របស់ព្រិចស្មើនឹង1 close element ចឹងបើហាប់អត់ទេហើយចឹង5ហើយនឹង10នេះហ្នឹងហើយ1 2 3នេះ4 5ចុះបើវាប្រត់ថាតែមួយហ្នឹងអានេះទៅតែមួយអានេះមួយតែមួយប្រត់ថា domain នៅទំហំប្រត់ថាដល់មិនចេញប្រត់ថា interface router ទេទំហំវាដល់ណាទំហំប្រត់ថា domain ដល់ណាអានេះទំហំវាដល់ណាដល់ណែមែនទេបាទនេះអានេះទំហំវាដល់ណែអានេះទំហំវាប៉ុណ្ណឹងWhat is the function of distribution layer? Distribution layer thế kì interconnect the large scale network to the varying closest ហ្នឹងទាក់ទងជាមួយនឹងនេះ varying closest ទាក់ទងនឹង access high speed backbone connectivity network access to user or user ហ្នឹងទាក់ទងជាមួយនឹង access fault tolerance អាចទី1ហើយនិងទី4ឥឡូវមើលមួយណាចឹងទី4ចឹងន័យថាវាទាក់ទង interconnect network អស់ចូលទៅ very closest ហ្នឹងអានឹងទាក់ទងជាមួយនឹង access switch end user ទៀត which switching method drop frame that fall that RC check ចឹងគេថា switch ណាដែល drop frame នៅពេលដែលឃើញមានណា RC check ទៅថា frame ខូចកាត់ through check drop អត់ចឹងវា start over ទេមែនទេ start over គឺវា check មើលទាំងអស់ frame នឹងខូច drop ចូលអស់ហើយចំនួនយើងច្រឡំអត់អូខេ copy ឯងអត់បាន record ហ៎